Eyalama aboŋun kotoma aiyeŋun kaŋin ijai jo iseseni airabet wok, ido lolo natupuruca na ijai kede Minister Musa Ecweru, itatam akiro nu apolo kotoma otela, ejai program ŋol eyaut apugan, anu awanyun da bon ebe imedaunete itela ikeunos ituŋa kotoma obakor. Honorable Minister, inani iloso na aiyeŋun, ilimutu jo akiro nu aimorikikina ŋin na atakanu kotoma oŋarenok lo apugan noi noi MPs. Ibala bon ebe aticepak arai ne ibore yen kolo edarit akwap wok, anu adumun apolon imorikikina, omamete lu itepegete idio program lo ebuni. Konye eroko esisiararak iŋa kwape MPs, ajai akiro nu alomutos, guidelines, epone lo management lo igurupu otoma noi. Abaka ebe arai ki lo itela ŋes epolokit egurupu, osodi lo epate lo NRM ŋes ebeit atupakin ŋesi, osodi aberu ebeit ajaut okomiti, osodi ebeit eŋwalas ajaut okomiti, si ibore ŋin ejai ituŋa lu ipuo aiyaloŋoŋo. Dobo ecalo kati, loto jo kare ecalo lo elomutor Ejakait Ekudo, arai erai ituŋa lu FDC bon ipuo ocalo ŋon. Biai ejaunor bo eyaitene ŋon? Konakis neta apupok. Kanata eoŋ, alomut eoŋ otem alo emaikitai Wera. Alomut eoŋ oitela alo emaikitai Ŋole. LC2 chairman ka erai lo FDC. Do nu iswamasi ŋes nuta. Echairman ka ŋes erai chairman lo ekomiti alo ebakai ebe Parish Development Committee. Okomiti ŋoni ejaun etuŋanan lo NRM toma. Okomiti ŋoni ejai ne itela toma arai lo itela. Kede imemban ŋul lu imara jo aberu nyo kwaŋin ejaasi ŋun Parish Development Committee. Do kwana oitelanin ejai ibore ne ebakai eparish SACCO. Eparish SACCO ŋun ŋes edukutosi aswamusinei nu ocaloi. Ituŋa aŋon icalo ejaas kede aswam na akotoinos. Osodete alemun ituŋa iuni lu ijukunete kwape delegates otela. Do konye ituŋa ŋun iuni ŋes eseunete ekese parish SACCO committee. Emamei NRM chairman otoma anen unless he is esekut ocalo. Emamei LC2 is the chairman of the committee, but not in the SACCO. Ne itela is a technical advisor on the committee and advising the SACCO, but not a signatory. You understand? Yes. The signatories are only elected members. The chairperson is elected by the village delegates. Then they elect their treasurer, their secretary. Those are the people who sign the account of the SACCO in the bank. Yebo. So it is very clear. Why did they put a NRM? Why did the NRM name? Because the government, the ruling government, which designed this program is in the manifesto of NRM when we were campaigning. Potu alimokis ituŋa ebe ikoto aikeun akerianut opone alo. So it is captured in the NRM manifesto for 2021-2026. So ŋes apotu atemar ebe do kwana arai ejai ememba nen, ojai ibere ŋes ina to follow what is going on so that he can just give a feedback on that is the only reason why he's there. But he's not going to be a signatory, he's not in the SACCO, he's in the Parish Development Committee. A Parish Development Committee, if you like, it is like an advisory committee. It is advisory, it is like policy at that level. You know, that's what's happening. So mam akoto ituŋa arieŋun, but the beauty about it is that we have all woken up as leaders. Mam eoŋ adolit anywhere that, like, I went to Katakwi. The chairperson LC5 of Katakwi is not NRM. The chairperson LC5 of the district. But he supports the program with all his heart. And he was there when I was launching on behalf of, rolling it out on behalf of the Her Excellency the Vice President. Honorable Omolo supports the program with all his heart. He's not NRM. Yeah, the councillors in the city of Soroti, some of them, their lordships, the mayors of the mayors, they support the program with their heart. They came to Akello Hotel where I made a keynote address. So nobody got up to say, "We don't want it." Everybody got up to say, "This is ours." Na okona, ibore na akoto eoŋ emedaut otoma. Temoisine, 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 emedaut otoma. ŋes abu ŋa eyalamikinor noi adumun. So elosete ejok, ibore bon nabu ŋo aanyu mam noi noi ice district opotu ituŋa lu edini ekoto ŋun ayaun toma noi. Naarai etwan lo edini epedori ajaut kede audience aŋini kanyet, arere Esiriamut, aŋini Sabiti, arere Ekristayot, aŋini paran, arere emulokolet. Emulokol ne elosit osokoni dodokini keda akerupepe ogeun einer. Do kwana arai ejaas kede aijen na, do einer akiro nu toma akuju, olimunun epone lo aijar otukwap akoloŋ da. Be medaut ber opone alo, medaut ber, idum jo be ejokunari nu ane ejaas ituŋa. So mam ayautai lu ipu. Mam ayautai lu ipu, otupitete aisiŋ kejautene lo bakare be delegates lu ikotene. Konye ace iboisio, poto iyatais ituŋa adepar ti lu ibala be tiriamunori da. Kwata obuka, buŋatam be kotoma ituŋa kere lu erai critical opotu. Ano opotu ojaunos, do kointete, ada mam edumutos ikapun lu aboŋotaore, konye odumut ibore na anyamete, bera ainyam edau ainyabuk akiro. Poto oboŋosi iyalamasi ituŋa anu aimonikin akirot, mere anu ibore aina alosit etiŋitos. Ebo. Idop ibore bobo, ikapun lu, aibe lomutotor lu ikapun lu eut ejainikin ituŋa. Naarai okaru je lo apiai, ajai village revolving fund. No, no. The 17 million abaite ejekinai. No, isirigin lu PDM, apotu atemasi be, erai ibilion, imilion 400 itela. Do financial year atubor osabiti je. So, tibira ata, ka kwana elosi aŋetakin, olemunai ber 17 ejukarai. So, ice districts opotu odumut 17 kesi kere, ice mam edumutos. Do kwana eboŋut ikapun ŋun tomane. Do aŋoni itela kere bet kwana do financial year lo adumun 100. So, arai ŋwacet idumut ijo oitela kusi 10. Obeit adumun 17. Akepolo be kwana idumun jo 107. Arai idumut ijo ejekanat eŋowera, obore Amuria, edumutos itela 6. Obeit adumun 17. Ejai kwana adumun 111. Ejai adumun 111. Aŋoni itela. So, do kwana ikapun ŋun, einakit apugan kwaŋin oitela kwape grant. Konye do edoloto oitela, oraunos kwana ikapun lu etela, lu esako aŋoni. Do einakino jo kwape omuya, ibajikini jo esako. Ŋes atem bebet ja aitosom, do ja inyakuno sako lo. Kede imedidio, en mikoto depa 5 toma 100, 5%. Imedidio. Do bobo tetere ecweru di ibajuni. Do bobo, ejai bobo apugan ayatanain bobo 100, ayatanain bobo 100. Otacanain bobo, otaci jo da, otaci bobo da inyakakin. Tetere iriam ituŋa kere kalia kere, aŋin itwan odum ber arai itosoma inyakuni, itosoma inyakuni. Ŋes iyalamatar ituŋa noi. Mam erai apesen na ibaka ebe otacak apugan. Eboŋorit o central pool, mam. Erai lu adaut alomun osako lo apugan. Erai nepenen. Ibore bobo eni akoto elosi aimoro cabinet. Ŋes aanyun ebe mam ibanks elosit atubutub isirigin ituŋa, otubit ebe ejesu lomutan, ejesu lomutan. Naarai ibanks lu ipu ekerutos omitos ba emedaun anepe jabo lu ican da. Ikoto sek noi noi banks oko lu okwap, ikoto ti Centenary, ikoto ti Post Bank, ikoto ti banks lu okwap ŋun, konye adumu ŋo ba kerutu lu apolok odicie kanat DFCU. I hope they understand the philosophy of this project. I hope they do. They are watching me, and if they want to come and make business and exploit these people, we shall raise a red flag. Ebo. Okaru je lo apiai lo aŋetakin, ajai ikapun lu a revolving fund, lo abeit ejainikin aŋin itela emilion 17. Konye ete bobo ŋo, etegearo kopane Parish Development Model, ageun ber ba ikorona ejainikin ituŋa emilion 17 instead of 100. Ikapun lu, is it from the revolving fund, arai bo? No, erai isirigin lu kere lu abu apugan olemun, apotu acamanaros ebe aŋon itela odum imilionin 100. Konye do otoma 2021, 2022, ijeni cut ebe mam acepak ikapun lu edum nabere kere. Aso etatamut ebe lu bere ejaasi ogearere, ŋes ecamanoro ebe 17, 17 aŋon itela. Do kwana, ejibor ne eŋetanakin financial year olapa lo ikanyet ape. So ijeni eoŋ ebe ice district mam apotu odumut kwana ikes ikapun 17, ice edumutos atutubet, ice dis edumutos kere. So nu kwana ilosi aswam ŋes atemar ebe akwatata lu abeit alosit olapa lo okaru kwana alo 2022-2023. Ejaun kwana akwatata ŋun atupar equal balance kanat kwana eoŋ Amuria. Idum jo ebe aŋoni Itela edumut 6, 6, 6. So ŋes atemar ebe elosi do kwana do ŋun akona i adumun erasi 106. You get the point? Yeah. So arai edistrict kanat Katakwi bala edumutos 7, idum jo ebe kwana do ejaun ŋun adumun oras 100 to make sure that they get 17 kes kere. Yep. So elosit ikapun do kwana esu ibajikin jo ikapun lu. Ibajikin jo esako ŋun, that is their asset, that's their capital. And it is revolving. You give it to Amuya. Amuya is the head of a household. He has gotten 1 million. Edum 1 million, he uses it, manipulates it, and he returns the 1 million probably with the 5% or 4% or 3%. So he might bring it 1 million keda arai some 50 or 20,000. Now then Musa will also access the same 1 million and he brings it when it is like that. But the same government is bringing again the 100, 100 next year, so that at the end of the 4, 5 years, everybody in the village almost has been touched. Just imagine, ateker, arai epedosi ber oni ituŋa ikalia 100 atego adumun emilion, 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 ikalia 100. Do epedosi aibwaikin toma aswam isoit. Do oras ituŋa lu ijililiut ejok ecamutos cut ba aretonos kede ibakor. Do bobo takanun bobo second round, osote bobo ikalia bobo 100. Even if it just happened three times, those are 300 households being touched by this very, very critical grant and guided properly by all the sectors of government. That is a very progressive thing. You will see that it will change our people, it will bring everybody into the money economy. So that, okay, the rich will remain, the Sudirs will always be there. The Sudirs will remain, the will be there, but the desire of government is to make sure that everybody has something small. Everybody has some income. Everybody has the dignity of owning something. Everybody, you can pick your hospital bills. You can take your wife to hospital without begging. That is what we want. That's the country which doesn't have skewed development. Konye arai erai akwap ne idis a handful of people, ŋes etitos ikapun. Do luce kere mamei. That's a recipe for chaos. So, iyalama noi. Ebo, akaiŋiset na awasia ne ejai iloso na aŋetakin program lo. Yeah. Ejai ekirot ne emina alosit okiŋa. Ebe, ikapun lu, ijaikito na apugan, taai. Akes poleri ikapun lu, ijo ijeni poli itosoma. So, kwana ijaiki ijo bala eoŋ ikapun emilionit. Atemar eoŋ ebe erai lu apugan, mam ebeit inyo? Ait. Noi, mam atam, eswamata ituŋa kwaŋin, ebironoros anyamanasi konye lolo ana, ikoto ikapun lu ijulakis aijar na ituŋa. Erai abeit ijukut apugan, erai isolosinei ok lupelu, ijukut apugan kwap anu aikeun etuŋanan lo kwap. Ibore bon ni epol, mam ikoto kanato isolu itamat ijajata alomun ikapun lu. Konye ikoto ikapun lu, ikeutu etuŋanan ŋol lo ejai erono noi, ikeun ŋes da. Ijau, itosoma, kede ediope tau, kede akon dama kere, inyaka ogurupu, tetere bo papa kon da igaŋakinore. Ijau, mam eyauta nu campaign, mam ijo campaign, campaign ebuni 2026, mere kwana, ikoto mere kwana einer nu apol. Ŋesi noi eka message, ŋesi dumuna ajo eoŋ toni ŋina, alimokin ŋesi ebe, eoŋ apolokit akiro nu infrastructure nu irotin. Aut eoŋ aikis irotin, ace iboisio nu aut eoŋ aikis irotin, ebasi ituŋa ebe aminisi, igewere bo jo kata obuku ka, igeja aikisain eroto, niŋo ace mam ikwesitere jo, eoŋ ebe mam. Aut eoŋ aikisain eroto tetere ituŋa edumunete aijanakino. Arai kwana eoŋ ejanakinan. Aboŋun eoŋ einer nu politics 2026. Mere bere kwana. Mere tabere nu apol. Ice mina sote masi ebe igeja aikisain eroto eroko 2026. Do bilote do eroto eroko. Ido, no, ne epol noi, elosite kwana ituŋa aitosom irotin lu medaunatar. Akoto eoŋ aijulakin ta, kanat kwana amuria ŋina, akoto eoŋ alimokin kwap keda aiyalama. Eyalama eoŋ nu eswama minister lo energy. Irotin lu etita kona apuko eoŋ kere adaun aimapping na ibwaikin akim. So ebeit akim aitor, ne elemere aitwi da, ebeit akim aitor. Ituŋa kwana epedorete aicwe idirisan, epedorete aicule ibore ke juice kes, epedorete aicule kes ebia, lu ekosi aimat ebia, epedorete aswam iboro lu, epedorete ayaun airiaisinen, ipu iboro nu lu elosete aiswamaun. But the point is that parish development model ejaut Iteso keda kane kere. Anyoun Kachumbala toni Kaberamaido, anyoun Palam toni Kasilo. Ejaun parish development model keda kane kere. Ejaun Opalisa, emonitoring eoŋ nu Bukedi da. Ejaun Otororo, monitoring eoŋ lu okwap da. Ejaun keda kane kere. Ajeni eoŋ ebe ilosi aitiŋ keda kane kere, ilosi aijulakin ejautene lo Iteso ko, ilosi iso kwape iŋarenok aboŋonor irai lu irerei epone lo ejaar, epone lo epolo. Idio tuŋanan ne kitamakini akot aitoltol ibuni airiebokin eroko emunara. So ŋes ecommitment lo akoto eoŋ alimokin ituŋa lu Oteso. Amunore ŋes arereŋ, emorikikinos etijo tican, atiatiakaunos owai alo politics konye amora tican, aitiji paka ne iŋuŋarator Oteso. Ituŋa lu ebaritos ŋes eraas lu ejaas keda aŋosibib, ituŋa lu ican ekwenare. So mam oni ikoto okwenare oni ŋon ikaru. Ebo. Yeah. Eyalama noi Honorable Minister, eyalama noi akon apak, aitatam akiro nu kere nu ikauna keda apolou nu itela, ido acamut eoŋ bon ebe irasi ituŋa, ido aiŋiseta nu ajaatar kere adaun aboŋonokin. Otoma owai ka akoto amunor jo aparan na ajokan kede sabiti lo ajokan, oboŋ bon ilipia jo abunere. Airabet na Oteso, I'm very happy, I'm happy kede New Vision for even initiating this program. The management of the Vision Group, I'm humbled that you can give us as a community an opportunity to interface with our people. I am very pleased with the arrangement. I only hope it grows bigger. It grows bigger so that people can get really from their leaders very, very pertinent and issues that affect their lives. I'm available anytime. If you want me to come and discuss anything, you want me to come and discuss roads, you want me to come and discuss development, you want me to come and discuss education, you want me to come and discuss health, I am available. Ebo. I will always be happy to come. Eyalama noi. God bless. God bless you too. Ijo lo isesenoki eoŋ, ne kwana ŋes aŋakini kede wok eprogram Airabet Wok kotoma aparan kana lolo. Arai itwaniarit ijo, ibuni bo aboŋokin moi na abalasa, ageun isawan 3 lu atupuruco ni isawan 5, anu ejau apupun kere keda idules, akiro nu itapitama kede minister lo state lo eyait akiro nu irotin ko Uganda, Honorable Musa Ecweru, ido erai member lo Airabet ogoikit ituŋa lu obuku alo Amuria. Ido owai ka akoto amunor jo nu ajoka kare eoŋ Noah Omuya ŋes ajai ne, ipedori jo da agwel na decoder ŋin no Zuku, sodi agwelakin channel 61, anu ejai asesen program lo kede ice programs da kede iyemuto da, osodi arai ijai jo internet, ipedori jo amou no YouTube, TV East Uganda, osodi atupakin programs lu kere, lo Facebook ipedori amoun TV East, osodi atupakin programs lu kere. Osodi ipedori downloading application ebakai the Vision Digital Experience app, otoma osimu kon, anu ijo asesen TV East, otoma osimu kon. Owai ka, akoto eoŋ ebe eyalama asesen, idar jo Lasuban.